kumis. Iya, kumis saya terlalu subur. Karena mungkin hormon saya tinggi sekali sampai 99 skala Richter. Woi. Oh, lu pakai orang Jadi Arab gini, ya? Hah? Orang Arab. Cigonewa. Pantas mancung banget. Iya, ke dalam. Jadi Mas Songkok ini, dia ini adalah salah satu... Kenapa Mas? Batuk ya, Mas? Enggak, emang saya sering gatal karena sering nyanyi-nyanyi. Jadi terganggu tenggorokannya kena radang. Radang apa, Mas? Radang telinga. Kan tenggorokan, maksudnya di telinga.